ubing, dahil ito yung mga numero din ng patuloy, magbasa. Walang andam, parang tuturo magbasa sa Ilokano. Panagbasa Kadagiti Patang Parupo. Basain dagiti patang. Na ka ki ta nak ti I kan. Ulitin. Na ka ki ta nak ti I kan. Sikalaeng. Nalaing. May kadwa. Na ka ki ta nak ti I tik. Ulitin. Na ka ki ta nak ti I tik. Sikalaeng. Nalaing. May katlo. Na ka ki ta nak ti ka ki nga I tik. Na ka ki ta nak ti ka ki nga I tik. Sikalaeng. Nalaing. May kapat. Na ka ki ta nak ti I tik. Na ka ki ta nak ti I tik. Sikalaeng. Nalaing. A nak ni I kit ik ka ni ka. Ulitin. A nak ni I kit ik ka ni ka. Ulitin man dito isiksikalaeng. Nalaing. May kainem. Na kin nit ti ki kit ni I kit. Ulitin. Na kin nit ti ki kit ni I kit. May kapito. Ad da I tik ni I kit. Ad da I tik ni I kit. Ulitin. Ulitin man na basahin. Nalaing. Ikawalo. Na ki tak ti a nak ni na ik ka. Ulitin. Na ki tak ti anak ni na ik ka. Sikalaeng. Sumaruno. Na
ki, ka, an, nak, i, ti, kan, ti, na. Ulitin. Na, ki, ka, an, nak, i, ti, kan, ti, na. Sikalaing. Ulitin. Na, ik, kan, nak, ti, i, kan. Ulitin. Na, ik, kan, nak, ti, i, kan. Ulitin man daytoy. Sumarunong. Na, ki, tak, ti, kin, nan, na. Ulitin. Na, ki, tak, ti, kin, nan, na. Sikaman laeng. Sumarunong. Na, ki, ta, ka, i, ti, kan, ti, na. Ulitin. Na, ki, ta, ka, i, ti, kan, ti, na. Ulitin. Nalaing. Nakabasa kami laing kadiubing. Sursuruin pa'y nga ron nga nalaing ti agbasa. Mabalin mo asublia-sublianan dagitoy tapno lumaing kapay nga agbasa. Kata, intay yung warad man basahin ti Ababa ang nga istorya. Anya ka ti makitam iti ladawan? Sto, adda makitam nga bingag salsala ken maysa nga itik. Basain nga rod ti Ababa nga istorya may panggep iti daytoy. Ni, a, ki, ken, ti, itik. Ulitin. Ni, a, ki, ken, ti, itik. Sikalain. Ni, a, ki, ken, ti, itik. Ni, a, ki, ti, anak, ni, ikit, ikka. Adda, itik, ni, a, ki. Ki, ni, ta, ni, a, ki, ti, itik. Ki, nan, ta, an, ni, a, ki, ti, itik. Na, ki, ta, ni, na, ikka, a, ki, nan, ta, an, ni, a, ki, ti, itik. Adda, anik, ik, ti, itik.
Sapay lakuma, tanasuro manen iti nagbasa. Agingga iti sumaruno a leksyon.